dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Ya ji, tawakaf tanoh keu jalan. Seulama jalan mantong ipakek lé ureuëng watée nyan untuk jak mita raseuki, seulama nyan teuma pahala akan sampai kepada kita. Ilôn beuo lôn wakaf tanoh keu jalan, Teungku, takot lôn lewat ureuëng hana seumayang ateueh nyan kiban, Teungku. Iji mak wakaf nyoe hana meudaleh keu ureuëng seumayang hana ji. Bék peusalah-salah ureuëng seumayang hana seumayang tong. Awak cit ka salah, bék peusalah-salah that lé. Kon masalah peujijih-jih nyoe. Inoe kon bang, meunyoe tawakaf tanoh keu jalan, lewat ureuëng ateueh nyan, bék ureuëng. Binatang, bui, bui, trok nyoe bui, bui, bui. Bui lewat ateueh nyan, seunang até bui, trok pahala bui bak tanyoe. Mandum pahala bui trok ma ureuëng peulom. Assalamualaikum bang, mungkin di panitia. Salam. Bang. Umong bang, abang keunong jalan, bang. Padit seumete. Kamoe hana péng ngon bloe, bang. Nyang na kamoe tanyong pembebasan tanoh untuk kamoe peugét jalan barô supaya mangat syedara-syedara tanyoe melintas untuk jak keudeh, bang. Sebab kon peulaén, bang, meunyoe umong bang keunong jalan, singoh ka meuhai lé umong bang. Kon nyan andalan, andalan nyang keu nyan jih. Panitia nyang keu nyan, andalan laén hana. Meunyoe ka na jalan ka meuhai lom, bang. Memang nyang geupeugah nyan beutôi. Lagée nyan. Jadi padit meter peureulée kah keu jalan tanoh bang, umong bang, tablang bang. Umong meter bang. Ata bang dong. Ma ata bang nyang na inan. Blah jih lueng, paki kucok kulueng, lueng paki kamoe cok. Nyang keu tanoh bang aju, duda lueng ada ju. Panyang ih, meunurot blang bang aju lah maui panyang aju ha. Nyan 300 meter sigoe ha. 5 kali 300 padit ka. Ai kon bang, nyang keu di ata bang mandum tang nyan, maka keunong di ata bang, atawa pada paneuk ada nyang mantap, paneuk ma keunong. Hana masalah, meunyoe ka lagée nyan kah peureulée keu jalan, jok ju. Saboh surat-surat ju. Mé keunoe lôn taken. Peungon jaroe ngon gaki ék kutaken. Meunyoe untuk keu jalan, untuk keu gét hana masalah ha. Singoh meunyoe na jalan-jalan lôn ngon kah peureulée jalan, ka ijak lôn bak bang. Cit ka katupat tanoh bang ka. Gét bang. Teke. Peugét jalan. Maté tanyoe bang. Meuninggai tanyoe. Ilap angén. Teungoh mangat aja kupi. Habéh. Meuninggai. Meuninggai tanyoe, ternyata tanoh nyang tawakaf keu jalan ka lheueh taboh surat. Ya. Masuk mobil ketika itu di Ruano, kemudian mulai ditimbun, mulai ditimbun, dipeugot peungerasan. Mulai dipakai jalan. Tanyoe ka meuninggai, oh ya Allah, ya Karim, pensiunan pahala tanyoe kakak. Pensiun. Malam-malam lewat bui ngon aneuk bui na. Keu lé aneuk bui mangat aja ronyoe mak kon. Ronyan oleh cek ronyoe mak kon, jinoe hana lé mak kon. Seunang até aneuk bui watée nyan. Turun aneuk bui. Nyan umpama, umpama. Maka hana mungkin mabui jak marit lagée nyan di jalan. Jih tapeuseunang até ureuëng nyoe hana musti bak ureuëng mantong. Binatang pun apabila kita menyenangkan hatinya, itu pun membawa rahmat dan maghfirah bagi kita. Ingatkah kita seorang perempuan yang hancur that buet jih watée nyan di zaman Bani Israel dengan sineuk aneuk mi watée nyan? Na sidroe inong kakak, ada seorang padusi nak do rasoe mo di kampuang ko nyang lagoe padusi yo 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 hancue keu ajoe. Hancue. Di ateueh-ateueh hancue nyang keuji. Hana inoe. Lakoe gob lakoe jih, na inoe ah. Hana, peugah hana ju ilée, dak na hana peugah hana ju ilée. Deungoe lewat nyan teuk malée nyoe ramé jamé nyoe. Dem kata ha haju deungoe gob. Hana. Aku gob lakoe jih mun dia nyoe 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 lagée nyoe lagée nyoe lagée nyoe. Tiep malam dia keluar malam, itam lé keuchik hana ideungoe, tam lé teungku imum hana ipatéh. Urusan awak kah, tamong nuraka, lôn teungoh na awak kah. Meunan lagée nyan. Kheun lé peumuda bék ka teubiet lé ka, hana masalah ha, kon urusan awak kah ho. Nyoe urusan-urusan lôn. Lôn peubuet desya. Itron laknat u gampông ngon awak kah, gara-gara kah. Masalah laknat hana meucéh inoe itron. Pat laén itron cit laknat hana lôn inan. Peumeucéh kareuna lôn ma inoe. Meunyoe keuneuk geupeutrôn laknat lé Allah Taala hana musti na lôn, dak pat laén kon hana lôn, na goe laknat inan cit, seng doi kah. Hana pakat hantam lôn, bu hana kulakée meusaboh suek bak kah. Hana kulakée rumoh bak kah meusaboh. Hana kutong kué proposal bak awak kah. Lôn lagée buet lôn. Jra kah singoh kah, masalah jra lôn hana utang kah. Ma, ui hancô dah kah, kah. Dak hancô-hancô lôn kong kah. Nyoe lagée nyoe jeuet keu ureuëng kon hana beurani datam lé. Hana beurani datam lé, meunyoe kon peuleupeue u ju bak kudok i. Meunan nyoe pat tateujeuet. Negeri kita ini negeri hukum. Biôk tupéh gak mantong lapor pisum. Ya kan? Aku tapeudiyeu. Tanyoe bagi limong pek, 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 mek, ada nyan. Engka punah, tengok baru iteupeue kon. Nyan keuh. Maté tengok baru iteupeue. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum tak berubah akal wanita ini. Walau dikucilkan dalam masyarakat. Watée rumoh acara hana ipeugah. Hana peugah-peugah lé. Watée lewat bak jalan hana modern hôi-hôi lé. Dikucilkan dari masyarakat ketika itu. Namun apa yang terjadi? Di suatu saat ketika dia sedang pulang dalam keadaan terhuyung-huyung. Nyan inoe, bang. Sipatu watée nyan dimat lé inong nyoe. Didengarnya dalam selokan, dalam got nyan. Tu hana meu-i. Na aneuk mi sineuk teungoh lakée bantu. Miau, miau, miau. Ikheun nyoe basa tanyoe, "Peuteubiet lôn, peuteubiet lôn, peuteubiet lôn." Ikheun nyoe ka grah dah. Itu deungoe bak inong nyoe. Dijeungeuk, ban dijeungeuk aneuk mi ka pijut langa. Hana sapeue dipajoh, tergerak rasa kasih sayang dan iba di batin seorang perempuan ini. Diambilnya kucing, diangkat, dibawanya ke tepi sumur, kemudian dicok ie ngon sipatu, dijok bak aneuk mi. Aneuk mi nyoe dijieb dengan lahapnya ketika itu. Kenyang kucing ini, digusuk dua go, ditinggai aneuk mi nan, berangkat dia pulang. Tak lama berselang, ibu bapak, ngon izin Allah, kembalilah dia kepada Allah. Meulinggai. Watée meuninggai nyan, hana soe tem peumanoe manyét jih. Oke, tunggu watée nyan, apa peumanoe dah taji tak buat. Kon lagée nyan teungku nyoe huköm tanyoe, apa huköm? Jan ipatéh kon tanyoe, kalau tapeuingat sigoe na ipatéh bak duek ngon bak mudat inan deh. Manyang toto rumoh nyan teungku bak itanggong lé awak nyan deh. Awak meunyoe ék itanggong, meunyoe hana itanggong droe-droe. Hana soe tem lé. Teungku nyoe hana tem, ku kati hana tem, ku imum hana tem lé, nyoe hana tem, nyoe hana tem. Akhirnya Allah tegur Nabi Musa ketika itu, "Musa." "Lôn tuan, ya Allah." "Jak peumanoe manyét nyan." "Oh, manoe ya Allah, kon awak nyoe hanco dak buet li." "Masalah hanco kon awak nyoe. Nyan lôn. Ingat Musa, sudah kuampuni segala dosa dan kesalahannya karena dia memiliki hati yang begitu sayang kepada makhlukku yang lain selain daripada manusia, yaitu kucing. Dilée pernah dibantu aneuk mi ngon kasih sayang, ikhlas karena lôn. Ngon sebab nyan keuh lôn bantu, lôn peuampon desya ureueng inong nyan." Nabi Musa bantu aneuk mi ngon nyan. Ngon nyan. Peumanoe jinoe. Aneh na jak Nabi Musa munggui, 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 munggui peumanoe. Kiban tapeumanoe ya Rasul, bu, peumanoe. Hoi, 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 peumanoe. Akhirnya dipanggillah orang-orang memandikan, perempuan-perempuan yang memandikan, dimandikan, dikafankan, dijenazahkan, kemudian disalatkan. Nabi Musa ketika itu yang menjadi imam. Ngapeue? Maka tanyoe bang jangan merasa bangga dengan amal yang sedikit kita lakukan. Watée takalon gob peubuet salah seolah-olah kita lebih baik daripada mereka. Gohlom teuntée. Akhé udeb nyoe bang han tateupeue. Boleh jadi tanyoe nyang meukupiah, tanyoe nyang meuija kong nyoe bang. Boleh jadi tak tertutup kemungkinan tanyoe nyang duek lam nuraka Allah singoh, sementara saudara kita yang tidak sholat, mereka yang berada di surga Allah. Cuman tanyoe wajéb pakat. Kewajiban tanyoe pakat. Tak boleh kita merasa lebih baik daripada mereka. Kalian yang wirid-wirid Yasin, jangan merasa lebih baik kalian daripada ureueng nyang hana jak. Wajéb pakat, pakat. Tapi bèk merasa gèt tanyoe. Tanyoe nyang anggota majelis taklim, na syedara tanyoe nyang hana tem jak lom. Tanyoe pakat. Jangan kita merasa lebih baik daripada mereka. Karena yang terbaik itu nanti di akhir hayat kita. Bèk tapike tanyoe ka tajak beuet biôk nyoe bang ka tajak seulamat. Syekh Bersisa, ingatkah kita? Seorang guru para wali Allah, 600 orang murid yang dididik oleh Syekh Bersisa bisa po lam awan. Nah, nyang peugah 400 orang bisa po lam awan. Tapi ketika meninggal dunia dengan ilah daya syaitan dipeusesat Syekh Bersisa ketika itu. Menangis penduduk langit ketika melihat keadaan Syekh Bersisa, tapi Allah menegur mereka. Nyoe abang-abang bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe abang-abang lôn, adik-adik, ya, peuteun-peuteun sifeuet, sifeuet-sifeuet tanyoe nyang biôk-biôk, peuteun-peuteun, peuteun-peuteun, peuteun-peuteun.